Maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas. Ha utro nga higayon, kami an iyo makakaupod. Adi an bug-os ha pwersa han UMBC para ihatag ha iyo an pinakaimportante nga mga notisya tikang ha komunidad han unibersidad. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas. Ngan ako hi Joe Belen. Ngan ini an UMDC Reports. Mga laray ulohan. Usa nga EVSUnista nag-ikalima ha Interior Design Licensure Examination. Mga programa han EVSU nga natagan hin COPC nadugnan pa. Mga estudyante han EVSU nagdaog ha gindumara nga Byte Forward Hackathon Visayas Leg. Tikang ha Ruwang Pambalitaan han EVSU dinhi ha Tacloban. Ini an UMDC Reports 2025. An yana an iyo tagpasambak. Nag-top 5 an usa nga EVSUnista ha bag-o pa la igingawas nga resulta han Interior Designers Licensure Examination. Usa nga EVSUnista an nag-ikalima ha bag-o pa la nga igingawas nga resulta han Professional Regulation Commission kon PRC ha Interior Designers Licensure Examination han Hulyo 2025. Nakuha ni Rhodora Grace Manado nga 85.40% nga rating, rason han kalakip niya ha mga top-notcher. May paghisumpay hini, 17 an bag-o nga licensed interior designers base han resulta, diin nakab-ot han EVSU an 50% overall passing rate. Samtang yana la gihapon nga bulan han Hulyo, may-ada 52 nga bag-o nga pasar han Master Plumbers Licensure Examination. 11 hini tikang ha EVSU Ormoc, usa tikang ha EVSU Tanauan, ngan 40 an tikang ha EVSU Main Campus. Duha nga teams tikang ha EVSU an gumawas nga magdinaugon durante han Byte Forward Hackathon Visayas Leg Competitions nga gindumara yana nga Hulyo. An Byte Forward Hackathon in usa nga kompetisyon nga gindudumara han DTI. Ini in gindisenyo para magserbi komo usa nga paagi nga mag-promote hin kabag-ohan nga mga digital solutions tikang ha mga student developers. Nakab-ot han Team Accelerate an first place, samtang an Team Soft and Hack naman in nakuha an third. Ini nga duduha nga teams in ginbubug-os hin mga estudyante tikang ha IT department han EVSU Main Campus. Iginpakita hini nga aton mga EVSUnista an ira kamagkarit ha front-end development, coding, ngan research agi han mga applications nga ira ginpan-develop. An application han Team Soft and Hack in ginlalauman nga makakabulig ha mga business transactions han LGU. If you're applying for businesses, for example, kailangan mo business form. So, this is the business form. Tapos, if you fill that out, may-ada submit to your respective LGUs. Tapos, syempre, we have payment for our services. And what's unique about our app is other e-government application doesn't have a checklist. So, we have a checklist for that. Nag-develop naman an Team Accelerate hin usa nga business forecasting system nga may-ada built-in AI support. Mula sa system namin, kapag nag-input na yung user, ipapasa niya yun dun sa API. API yung tawag namin dun sa bridge na nagko-connect between system namin and server or third-party application. So, bali, mula sa amin, ipapasa namin yung question, and then mula dun, i-analyze yung question, and then ibabalik sa amin yung result or kung ano yung magiging respond ng AI na ginamit namin. Katapos han ira makusog nga kadaugan han yana nga Byte Forward Hackathon, an aton mga estudyante in magrerepresentar han bug-os nga Visayas dida ha masunod nga national competitions hini nga event. Nadugangan pa an ihap han mga programa ha EVSU Main nga natagan hin COPC han Commission on Higher Education. Hi Marifel Sia Palami para han detalye. Han Hulyo 25 la, pormal nga ginhatag han Commission on Higher Education an Certificate of Program Compliance para han Bachelor of Science in Electronics Engineering. Matungod hini, ha ilarom han engineering programs, duha na la an padayon nga ginhuhulat han COPC, amo an programs han Geodetic Engineering ngan Civil Engineering. Pero ginlalauman naman nga ha diri na la maiha nga panahon, ini in maire-release na han CHED. An COPC in usa nga pormal nga pagkilala han CHED nga naggagarantiya nga an mga programa han usa nga unibersidad or kolehiyo han estado in nasunod han minimum nga mga kinahanglanon ha ilarom han mga palisiya, mga suruklan, ngan mga giya han komisyon. Marifel Sia Palami para han UMDC Reports. Gindudumara an 2025 President's Cup Alumni Football Tournament nga gintikangan yana nga katapusan nga semana han Hulyo. Kay Bathala Santos para han mga detalye. Gindudumara an 2025 President's Cup Alumni Football Tournament nga gintikangan han yana la nga katapusan han semana han Hulyo. Ini in usa ka bulan nga selebrasyon diin nagkakatitirok ngan nagkakakirigta an mga alumnus han EVSU pinaagi hin friendly competition. Usa nga panuyo hini gihapon in para han mga alumnus nga bumisita, labi na an mga atlete han football nga bumalik, makipagkumustahay utro han ira mga kaurusa han mao nga sports. Usa gihap ini na purpose, pagkuan ba, na pagbalik talaga hira na kanhi ha EVSU, ini na aton mga alumni. Kay, siyempre, mimingaw talaga it ira, kay, especially na ini hira, sugad hira, siring pa nira akon, stress reliever talaga ini ira pagmulay. Kon karuyag pa niyo bumulig, abri pa gihapon an mao nga torneo para han mga alumni athletes nga karuyag umapi. Kita, ano, may-ada kita Moromlay, EVSU Alumni Cup every Saturday and Sunday. So, the whole month of August. And then, magkakaada kita hin MOA nga makaka-practice na kita dinhi. Kon pwede, everyday, kon di waray la nagamit ito aton field. So, tanan nga alumni, welcome dinhi ha EVSU. Pwede bisitahon an Sports Development Office or an Alumni Affairs Office para han karuyag makingkaparte han mao nga event. Kay Bathala Santos para han UMDC Reports. Ha syahan nga higayon, iginpailarom an mga incoming freshman student ha usa nga seminar o katitirok, san-o pa man pormal nga magtikang an klase, ngan hira in magtikang liwat han ira college life. Hi Marifel Sia Palami para han detalye. Ha panguna han Guidance and Services Office han EVSU, gindumara in usa nga aktibidad nga gintawag nga Connect and Thrive Seminar para han mga incoming freshman students. Ini in usa nga oryentasyon nga an panuyo amo an pagbulig han mga estudyante ha syahan nga tuig para hira in diri makurian ha pag-adjust ha college life. Dungan hini, iginpasabot ha mga kabataan an durudilain nga mga serbisyo nga iginpapaabot han eskwelahan para ha mga estudyante. Since na an admission gihapon, kami man an na-facilitate, ngan may-ada gihapon kami nai-interview nga mga students nga na-shift. Gini-interview ito namon hira, and some of them, an ira ginsisiring is nakukurian hira pag-adjust ha college life. So, this is why ini nga Connect and Thrive, the foundation for navigating college life, in nahimugso. Gina-expect ko so far is mag-enjoy ako. Although, yes, ma-stress, magkamay-ada hin mga break, mga kuan, mga break up, mga breakdowns, ganon. Pero so far, I would enjoy my life here in EVSU as a college student and living its life to its fullest as a college student. Panuyo liwat hini an pagbulig ha mga estudyante nga makaabat han suporta ha paglalakaton nira ha kolehiyo. Marifel Sia Palami para han UMDC Reports. Ngan amo ini an amon nahikay nga mga report para hini nga edisyon. Kutob ha sunod nga edisyon han UMDC Reports. Damo nga salamat ngan padayon nga bendisyonan han Dios an singkirang Visayas.